Ахуыргонд, иранистикӕ ӕмӕ ирон ӕвзагзонынады фӕдыл бирӕ куыстыты автор Абайты Васойы райгуырдыл ацы бонты сӕххӕст 130 азы. Абайты Васойӕн уыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ, егъау ӕнтыстытӕ. Йӕ зонадон куыстытӕ хаст ӕрцыдысты зонады сызгъӕрин фондмӕ ӕмӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой иранистикӕ иртасыны хъуыддагмӕ. Ахуырады къабазы кусджытӕ ахуыргонды ӕрымысыдысты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ирон ӕвзаг дунейы ӕвзӕгты ӕмрӕнхъ сӕвӕрдта. Ӕгӕрон уарзтӕй уарзта зонад ӕмӕ схызт йӕ бӕрзӕндтӕм. Зыдта 159 ӕвзаджы структурӕ. Авд ӕвзагыл та дзырдта ӕмӕ фыста сыгъдӕг, фӕлӕ уӕддӕр баззад хуымӕтӕг, хӕдӕфсарм адӕймагӕй. Счастье – это возможность заниматься своим любимым делом. А я всю жизнь работаю не по принуждению, а потому что я люблю эту работу. А если человек делает что-то с удовольствием, то странно его чествовать за это. Это все равно, что птицу чествовать за то, что она летает, или рыбу за то, что она плавает. Иранистикӕ ӕмӕ лингвистикӕйы гениалон ахуыргондӕн дзӕвгар бантысти саразын. Йӕ зонадон куыстытӕй зындгонд у ӕнӕхъӕн дунейы ӕвзагзонынады кусджыты хсӕн. Абайты Васо йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ ӕвгъау кодта йӕ фӕдонтӕн. Ӕмӕ ныр уыдон дӕр дарддӕр ӕххӕст кӕнынц йӕ фӕрнджын хъуыддаг. Абоны конференци арӕзт цыди Абайты Васойы номыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы бонты Абайты Васойыл ӕххӕст кӕны 120 азы. Йӕ райгуырдыл сӕххӕст 120 азы. Ӕмӕ нӕ фӕнды Васойы рухс ном иу хатт ма ӕрымысын, ахуыргӕнджытимӕ йӕ стыр куыстытыл аныхас кӕнын, цы стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон ӕвзаг зонынадмӕ, ма иу хатт бӕстондӕр ӕркӕсын. Конференцимӕ Мӕскуыйӕ ссыдысты минӕвӕрттӕ мадӕлон ӕвзӕгты ассоциацийӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай дзы архайдтой ахуыргондтӕ. Ахуыргӕнджытӕ тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты наукон-иртасӕн институты раззагдӕр кусӕг, филологон наукӕты доктор Сокаты Дианӕйыл. Уый йӕ цымыдисаг раныхас радзырдта Васойы ӕрмӕджыты тыххӕй. Иу ӕрмӕгӕм ис ахӕм тынг диссаг, цымыдисаг ӕрмӕг, Сарматтӕ ӕмӕ Боспорты паддзахад Нарты кадджыты сӕхи куыд равдыстой, ома уыцы историон хъуыддӕгтӕ Нарты кадджыты куыд вдис, Нарты кадджытӕ куыд вдисынц, уый. Ӕмӕ у стыр, стыр цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Уыцы сурӕт чи у, Кӕфтысӕрхондон ӕлдар, уый бабаста Пантикопейы хицауы номыл. Уый уыди ӕцӕг, ӕмӕ уыцы хъуыддаг йӕ къухы кӕй бафтыди, уый у тынг диссаг. Абайты Васойы зонадон куыстытӕ мыхуыр цыдысты дунейы бирӕ бӕстӕты, Римы, Парижы, Будапешты, Берлины, Лондоны ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Абон ирон ӕвзаджы цыдӕриддӕр лингвисттӕ ис, уыдон ын иуылдӕр зонынц йӕ ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы конференци рауад тынг пайдайаг, уымӕн ӕмӕ лӕмбынӕг цӕстӕй ӕркастысты Абайты Васойы ӕрмӕджытӕм. Нӕ кӕстӕртӕ ирон хъазтӕ куыд ирон хъазтӕй куыд ӕнхъӕвзой, ирондзинад куыд уарзой, Абайты Васо куыд уарзта ӕмӕ цас фӕцарди, мӕнг гыццыл нӕ фӕцарди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ алы къахдзӕф дӕр уыдис баст йӕ ирондзинадимӕ, ирон адӕмимӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Абайты Васойы фӕдыл нӕ кӕстӕртӕ дӕр къахдзӕфтӕгӕнгӕ цӕуой. Конференцийы ӕххуысӕй раззагдӕр наукон куысджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕнӕвгъауӕй базонгӕ кодтой ахуыргӕнджыты, бакуыстой цы ног хъуыдытӕ сӕм фӕзынд, уыдоныл дӕр. Ам Абайты Васойы фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ архайынц, мадӕлон ӕвзаджы рӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕнынмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.